Chemin faisant un peu de rêve, un peu de dur labeur jour après jour, un peu de peine, un peu de lutte, un peu de joie, et c'est la vie. Un court matin éphémère d'été, quand la joie semble naître à peine, quand le ciel est bien bleu et que chante un oiseau, et c'est l'amour. Un peu de maladie au cours des ans et le tribut quelques larmes chaudes, deux mains croisées, le souffle qui faiblit, la paix enfin, et c'est la mort. Rien qu'à rêver, aimer, mourir ainsi, se meuvent les acteurs du drame. Tableau fugace sur un mur, l'amour, la mort, les thèmes, mais est-ce bien tout? Qu'arrive-t-il à un rêve ajourné? Se dessèche-t-il comme un raisin au soleil? Ou s'ulcère-t-il comme une plaie, puis se met-il à couler? Sent-il mauvais comme la viande pourrie? Ou se couvre-t-il d'une croûte quand il tourne en sucre comme un bonbon sirupeux? Peut-être il s'affaisse simplement, comme un fardeau trop lourd. Ou alors explose-t-il? Un cancer insatiable ne laisse point de repos à celui dont le cœur est loyal au moindre des rêves. Il y a une épine à jamais dans le sein de qui ne peut accepter le monde pour ce qu'il semble. Loin des autres, il lui faut toujours aller, solitaire, parlant une langue étrange et inaccoutumée, comme l'étranger à ce qui se dit autour de lui, muet quand retentissent les sordides chants de la terre. Et à cette fin certaine, son rêve aboutit. Il sue et saigne et prie tandis que d'autres dorment, et porte sur ses épaules son propre cercueil jusqu'au haut d'une immortelle montagne, pour y rencontrer son destin entre deux misérables expirants, et dont l'un doute, et l'autre croit par pitié. Nous sommes les créatures d'heures arides et du projet involontaire, prisonniers du grisâtre et gris. Rêve, faites un son frivole, pas fort comme loyer, nourrir une femme, satisfaire un homme. Mais un rêve pourrait-il envoyer à travers les odeurs d'oignons son blanc et violet, lutter contre les frites et les ordures d'hier pourrissant dans le corridor, battre des ailes ou chanter un aria dans ses pièces. Même si nous voulions bien le laisser entrer, avions le temps de le chauffer, de le conserver très propre, d'anticiper un message, de le laisser commencer. Nous nous le demandons, mais pas sérieusement, pas une minute, puisque le locataire du numéro 5 vient de sortir de la salle de bain. Nous pensons à de l'eau tiède. Espérons y entrer. À chaque homme sa maison dans un arbre, verte greffe au sein des dures années, spartiate avec son lit étroit et sa porte épineuse. À chaque homme un éclair dans son crépuscule de souvenirs lumineux d'années fugitives, courses fouettées de feuilles, de jours de tortillements et de morsures, agitant des antennes à travers l'herbe, de nuits où chaque chose mouvante prenait une forme de femme, se tournant avec espoir. À chaque homme sa maison du dessous et sa maison du dessus, avec un escalier périlleux entre les deux. Où es-tu parti, avec ton pas assuré, avec ton sourire de travers? Pourquoi m'as-tu quitté quand tu as pris ton rire et que tu es parti? Te rends-tu compte qu'avec toi est parti le soleil, toute la lumière et les quelques étoiles qui existaient? Où es-tu parti avec ton pas assuré et ton sourire de travers? L'argent du loyer dans une poche et mon cœur dans l'autre. Voici quelque part qui n'est nulle part, et voici nulle part qui est quelque part hors des limites du temps et hors de l'atteinte de ceux qui dans le temps apportent des fleurs et fruits à ce quelque part. Pourtant voici un lieu défini, et un temps défini, fixé dans une éternité avec un point de vue précis, d'où regarder les fleurs et regarder les fruits, et ceux qui viennent les offrant. Ceux qui viennent le dimanche par habitude sont là et nous embrassent à moitié distants mais compatissants, circulent et mangent bruyamment pour casser l'insupportable silence de ce lieu. Ils ignorent que quelque chose doit toujours sortir de quelque chose et que rien doit toujours sortir de rien, et que rien est toujours une chose, à nous rendre fous. Ce matin j'ouvris toutes grandes les fenêtres de ma chambre. La lumière pénétra comme une gaze cristalline, et je l'accrochai à mon mur pour l'encadrer. Et me voici la regardant s'emparer de ma chambre, regardant l'obscure joute amoureuse de lumière et d'ombre, de froid et de chaleur. Il s'agit de trouver une chambre avec des ombres à embrasser, ouverte. Maintenant que la lumière s'est installée, je pense que je ne refermerai jamais mes fenêtres.